Mis annab teile inspiratsiooni? Minul on olnud inspiratsiooni vist kõige suvalisemad asjad üldse, et see võib olla mingisugune täiesti suvaline argine hetk, mis tegelikult inspireerib rohkem kui mingisugune poeetiline päikese loojang või kuuvalgus. Ja milline on teie looming nüüd selle aastase kevadsuve moena? Minu kevadsuvi on endiselt väga värviline, aga on mul olnud vist viimased kevadsuved kõik ja talved ka. Et kuidagi, ma ei teagi, mind endiselt osad inspireerib värv ja selline nagu lihtne vorm või mingisugune lihtne kaunistusvõte, et siis tulevadki sellised lihtsalt kaleidoskoobid kollektsioonidena lavale kogu aeg. Väga palju inspiratsiooni tuleb viimase värvidest just, et kollektsioon on see ka väga värviline, mis me oleme kevadel kõik teinud. Ja milline on teie nägemus selle aasta kevadsuve moest? Õhuline, selline kerge, värviline suhteliselt ja väga palju siidi on, lendlevad siidi just, aga me teeme biokleited, siis see on nagu, see ei ole nii väga trendidest. Aga inspiratsiooni koha pealt, näiteks täna käisime siin Kuressaares rannas rõutamas, et see ka väga inspireerib luiki vaadata. Põhimõtteliselt on nõnda, et mina saan alata materjalidest jube palju inspiratsiooni ja materjalid ise nagu hakkavad suunama mind, et see on selline mõnus dialoog materjali minu vahel. Et kui rääkida neist ehte kollektsioonidest, siis see kevad mul tulevad, ma jätkan nagu seda merihobude kollektsiooni, siin on nagu suured, värvilised, sellised rippuvad munad külge ja siis sellised baroksed merihobukeed, et see on nagu teema, mida ma olen paar aastat teinud ja lihtsalt nagu edasi arendanud. Et mul on plaanis ka mõned uud teemad, aga seda ei ole siin shows veel näha, et need on aprilli lõpus, et mul on need toote arenduses. Inspiratsiooni annab kõik, kogu elu enda ümber, et kõigalt poolt võib leida inspiratsiooni. Ja milline on tänavune kevadsuvine mood teie pilgu läbi? Kevadsuvine mood on alati kuidagi nagu selline ärkav ja värviline. Mitte ainult sel aastal, vaid iga aasta on see nii, et värvid tulevad jälle välja talve seest, kus kõik on ikkagi ühtlaselt hall ja tume, et siis läheb jälle heledamaks ja värvilisemaks. Ja materjalide poolest? Materjalide poolest on tuletatud samamoodi, ka materjalid lähevad nagu villased, asenduvad siidi ja õhuliste puuvillastega. Naturaalsed materjalid on muidugi see, mis on kindlasti eriti trend just praegu.